Comunicarles que la obra que se está ejecutando debido pues, a la caída del puente de los Grillos avanza en el cronograma programado. Nosotros esperamos que en la tercera semana de diciembre ya haya paso de vehículos por este sector. Hemos tenido nosotros pues las dificultades de clima que ustedes son conocedores perfectamente, pero pues también hemos tenido que hacer los diseños, los estudios. Estamos en este momento en la instalación de 2 puentes y esperamos que en la tercera semana de diciembre haya tránsito vehicular por ese sector. Colombia, potencia de la vida.